N'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mubandanya kugenda mudukurikirana bivanye naho muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, cane cane abari ku mugabane w'abanyamerika, mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, abari ku mugabane wa Aziya, mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu buseruko muri Tanzania, mu burengero muri Congo, abari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara zitandukanye, abari mu ntara ya Ngozi, Kirundo, Kayanza, abari ngaho mu Cibitoke, Rumonge, Makamba, Mwaro, abari ngaho mu Cankuzo, Muyinga na Ruyigi, mwese kandi mudukurikira muherereye mu ntara ya Muramvya, abari ngaho muri Bujumbura Rirare na Bujumbura Meri, abari i Muramvya, abari mu gisagara ca politike ca Gitega, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose. Amakuru ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire mu mutekano. Umutekano urabandanya guhungabana mu ntara zo mu buraruko, intara ya Kirundo, intara ya Ngozi na Kayanza, ubwoba ni bwose udakuyemo na Cibitoke. Umwuka w'intambara uriko uratutumba canke icuka c'intambara kiriko kiratutumba ngaho muri izo ntara, aho abanyagihugu batanguye kugira icoba ubwo bariko barabona ibintu bidasanzwe, abasirikari batwaye ibikoho vya muzinga, abasirikari batanguye kubuza abenegihugu kugenda mu bice bimwe na bimwe, aho uwurenze kuri ayo mabwiriza aca acibwa amande. Amande kandi batanguye gutegeka ko ata munyagihugu arekuriwe kugenda inyuma y'isaha 2 ngaho muri izo ntara za Kirundo, Kayanza, Ngozi na Cibitoke. Tukiri muri iyi ntara kandi turaza kubashikiriza inkuru y'umubabaro, aho umukuru w'igihugu n'abandi bategetsi batandukanye bari bitavye umugigwa wo gusezera bwa nyuma kuri Domitira Minani. Uyu ni umuvyeyi w'umuhisi Petero Nkurunziza. Ivyo vyabereye mu ntara ya Ngozi, komine Mwumba, iwabo w'umuhisi Petero Nkurunziza. Abategetsi batandukanye bitavye uwo mugigwa. Aba bategetsi baciye bahashika guhera ku mukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, umushikiranganji wa mbere General Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika, umukuru w'inama nshingamateka mbere kandi n'umukuru w'umugambwe wa CNDD FDD, uyu ni Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Abategetsi batandukanye bafashe ijambo baravugira ico bashikiriza banasezera bwa nyuma kuri uyu muvyeyi Domitira Minani. Umukuru w'umugambwe Colonel Reveriyano Ndikuriyo yashavuye cane, anafata ingori z'amashungwe ashira ku gituro canke ku kirimba c'uyu umukenyezi, c'uyu umuvyeyi Domitira Minani. Amakuru aravuga ko rero kuri iri genekerezo rya 13 Ruhuhuma umwaka w'2024 nibwo yaciye ashinguranwa iteka abo bategetsi batandukanye, yewe na Deniza Bucumi umukenyezi asigwa na n'umuhisi Petero Nkurunziza, nawe yari muri ivyo birori vyo gusezera bwa nyuma abaryango batandukanye b'uyu muvyeyi, abuzukuru n'abana be bari babifisemwo uruhara mu gusezera nyine bwa nyuma uwabo babuze. Umukuru w'igihugu yabandanije kandi yabandanije. Yihanganisha buri umwe wese yababajwe, ko buri umwe wese yababajwe n'urwo rupfu rw'umuhisi Domitira Minani yashinguwe ngaho muri iyo ntara ya Ngozi. Twabamenyesha ko kandi mu minsi itandukanye umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yaragiye agendera uyo muryango muri kino gihe c'ikigandaro barimwo. Reka tugaruke kandi ku mutekano tukiri ngaho mu ntara ya Kayanza. Ibintu Kayanza na Ngozi na Kirundo na Cibitoke, ibintu bibandanya kuba bibi cane muri komine ya Busoni na Bugarura z'intara ya Kirundo, zone Gatara. Biravugwa ko umutekano wabandanye uhungabana. Abasirikari b'u Burundi barabandanywa kurundwa ngaho mu buraruko. General Prime Niyongabo arabandanya kurundayo abasirikari batandukanye, bariko bararundwa ku rubibe rw'ivyo bihugu, rw'igihugu cacu hamwe n'igihugu kibanyi c'u Rwanda ngaho mu buraruko. Ikiyaga Cohoha kirazungurutswe, kirakikujwe n'abasirikari benshi, mbere kandi n'imbonerakure nazo zarahawe imyimenyerezo. Abamenyeshamakuru bitandukanye vyaciye bitanga izo nkuru. Abanyagihugu bo muri izo ntara, cane cane abarimu, batangarije ikimenyeshamakuru SOS Media Burundi ko hari abanyeshure batanguye guta amashure bivanye no kugira ico bagikomakomeye, kugira ubwoba bw'uko bashobora kwicwa, intambara umwanya n'umwanya ishobora gutera ihoma yakama itera, bikavyara ingorane zikomakomeye cane, bakaba bata amashuri abandi bakicwa kubera ubwoba bafise. Rero biboneka ko icuka c'intambara gihari, canke igihugu cacu c'u Burundi kiriko kirategura intambara kija kurasa ngaho mu gihugu c'u Rwanda. Abanyagihugu bo ubwoba ni bwose, batanguye kuvuga ko umukuru w'igihugu yohagarika ivyo ariko aragambirira we na General Prime Niyongabo, ko batokabaye babandanya canke bategura gutera igihugu kibanyi c'u Rwanda. Abo banyagihugu barasaba ko kandi imipaka yakugururwa atakirinze gusabwa, ngo kuko batakibona aho baja kuronderera kugira ngo babandanye biyungunganya. Amakuru yo kwizigirwa, amakuru ava muri ico gice c'uburaruko aremeza ko abasirikari b'u Burundi nabo ngo biteguriye kuja kurasa ngaho mu Rwanda, ariko abasesangura ayo makuru n'imigwanire n'igisirikari c'u Burundi bakabona ko mu gihe Uburundi bworamuka bushoje intambara ku gihugu c'u Rwanda, u Rwanda rufise igisirikari ca RDF ngo gikomeye cane, gifise ibigwanisho bikomeye, gifise ubuhinga bukomakomeye, ubuhinga bwa none, gifise imyimenyerezo ikakaye ku basirikari b'ico gisoda kibanyi c'u Rwanda, ko abasirikari vy'akarorero b'u Rwanda ari ba kirumara, ari ba rutumwako mu makungu, baja kugarukana umutekano mu makungu aho uwabuze, ko aribo bajayo bakagira ico bakoze. Ngo mu gihe rero Uburundi bworamuka bushojeyo intambara, barabona ko Uburundi bushobora kuzohita butsindwa, hama igihugu c'u Rwanda kikaba cagwanya Abarundi gushika no mu gisagara ca Bujumbura. Bakavuga ko rero mu gihe ihinga irima ryari rishitse, abanyagihugu bo muri izo ntara bamwe banse kurima, bavuga ko naho babirima ngo batazobirya, kuko ngo intambara ishobora gutera batari bosarura ivyo barimye, ngo bikazoribwa n'inyoni n'abandi canke n'abagwanyi bazoba bariko baragwana muri izo ntambara. Bakabona ko umukuru w'igihugu yohava areka ivyo kwiyumvira gutera igihugu kibanyi c'u Rwanda. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bize bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi.